Ibu-ibu sambil goleq sambel, Ibu. Ayo. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Gendang sekali cobek nu siq batu, entar, tak, tak. Sholli wa sallim. Meres sambel, Ibu. Mbe kayun de niki, Bapak, nunggang apa tetunggang? Bodoh. Tuh, lemaq tuh Padang Mahsyar. Amun ibu-ibu jaq tetunggang apa nunggang? Oh, lain-lain doang. Kiai Mas Mirah salah, eh. Mun bedoe beliau nunggang. Lengeq gaweq, lengeq mendait. Solah gaweq, solah mendait. Al-Fatihah. Muq 10 taun nggak-nggak ampai tundang ken sekeq gubuk. Apa ni sekeq? Iye, iye, biji doe narang kiai siku. Kependak-kendengan. Solah gaweq, solah mendait, bayoq gaweq, bayoq mendait. Nani jejerih, nani jeq uni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal qabra awwalu manazilil akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysara minhu. Fa in lam yanja minhu fama ba'dahu asyaddu minhu," aw kama qal, amma ba'du. Wa qala al ulama, "Idza hamalta ilal quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul," aw kama qal. Yang dawet yang hormati dan muliakan dani-dani penglingsir, dani tokoh agama, tokoh masyarakat, baik lingsir kanden usia, lingsir kanden ilmu, lingsir kanden jabatan, niniq tuan, mamiq tuan, sanak bija, hadirin hadirat, jamaah tahlil. Hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal alamin. Sapertame dawet ngiring raga sami pelungguh tiang yaq sareng-sareng yaq bareng-bareng ngelungsur puli Deside Allah. Kalimat rasa syukur pelungguh tiang leq mbe dalem kesempatan malam saq mangkin, alhamdulillah, pelungguh tiang masih tican pulih ngadeg. Masih tican pulih kesehatan, keafiatan, kesempatan. Sehingga alhamdulillah, pelungguh tiang pulih hadir, pulih rauh, bepanggih, becunduk, bedait. Leq sopoq acare taoq saq mulie. Karena mbe-mbe to dengan kumpul, baik niki majelis salawat, majelis zikir, majelis pengajian, niki adalah teparan aran Raudhatun min Riyadhil Jannah, taman-taman surga. Niki bukan undangan bupati, niki bukan undangan gubernur, bukan undangan lurah, kepala desa, tetapi ini murni undangan dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pelungguh tiang pulih hadir dalam keadaan sehat wal afiat, masih tican pulih kesadaran, masih tican pulih nikmat iman Islam. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Nabi tiang pelungguh sami, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat salawat dan salam tiang pelungguh sami tican pulih bantuan syafaat, baik syafaatul uzma, syafaatul kubra Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika Nabi mergi lumbar jok niki langit. Waktu beliau Mi'raj. Beliau sermin sopoq panjak Allah Ta'ala, makhluk Allah Ta'ala saq teparan aran malaikat. Malaikat niki luar biasa. Kelueq ime gading malaikat niki 1000. Dalem sekeq ime kelueq ranggoten 1000. 1000 kali 1000, 1 jute kelueq ranggoten malaikat niki. Mun betaken Deside Nabi, "Wahai malaikat, saq meriku laloq kelueq ime, saq meriku laloq kelueq ruen ranggot ime, ape tang tetugasang siq Deside Allah?" Napi unin bejawab malaikat niki? "Ya Rasul, tiang tetugasang siq Deside Allah, tesuruq ngitung pire aiq ujan saq repak saq terik. Eleq ujan pertame sampe ujan lemaq jelo kiamat." "Laguq wahai Rasul, dakaq kemampu itung aiq ujan pire ruen saq netes, pire ruen saq terik? Ada satu hal saq ndeq bau siq itung, ya Rasul." Tunas malaikat, "Ape ndeq bau itung?" "Umat pelungguh. Umat pelungguh saq bace solawat sekali, niki ndeq mampu itung pahale." Niki ruen kelebihan dengan bace solawat. Maka dawek kekiring tiang pelungguh sami sareng-sareng bace solawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Atani Jibrailu wa Mikailu wa Israfilu wa Izrailu. Satu ketika dateng malaikat Jibril. Lumbar tipaq Deside Nabi, napi basen malaikat Jibril? "Wahai Rasulullah, man shalla alaika asyara marrat." Sai-sai bace solawat tipaq pelungguh, wahai Rasulullah, 10 kali. Aku malaikat Jibril, lemaq ken jambatan titian Siratil Mustaqim. Umat pelungguh saq bace solawat 10 kali tipaq pelungguh, aku aq jari anton, aku aq jari dende, aku aq jari bimbingan, aku aq jari selametan lemaq nike saq mergi nike saq nyebrang eleq jambat titian Siratil Mustaqim. Sengaq jambat niki tunas ampure, Bapak Ibu. Jambat saq titian Siratil Mustaqim tunggak naraq eleq surge, eleq padang mahsyar putun araq eleq surge, perjalanan 14.000 taun. Lebih koceq ketimbang uwat bulu, lebih goyang ketimbang perau, lebih merang ketimbang pedang, ie tetaq nyebrang lemaq nike. Maka manusie araq due model keadaan to lemaq. Saq pertame keadaan manusie saq nyebrang to lemaq, araq manusie saq tetunggang, araq manusie saq nunggang. Mbe kayun de niki, Bapak, nunggang ape tetunggang? Waduh. Tuh, lemaq tuh padang mahsyar. Amun ibu-ibu jaq tetunggang ape nunggang? Oh, lain-lain doang. Maka tergantung keadaan manusie. Laguq lamun umat pelungguh bace solawat tipaq tiang, tipaq pelungguh 10 kali, wahai Rasulullah, basen malaikat Jibril, aku aq jari bimbing, aku aq jari ngantor, aku aq jari jagaq adeq ndeq teriq nganang nerake jahanam. Alhamdulillah. Jujur, Pak, pire kali bace solawat sebelum? Dalam sembahyang doang. Alhamdulillah. Ada mana yang nggak sembahyang nih 10 kali. Bagus 100 kali. Napi basen, "Atani Mikailu," dateng malaikat Mikail, "Wahai Rasulullah, ndeq mele kalah aku," nin malaikat Mikail. "Man shalla alaika asyara marrat," sai-sai bace selawat tipaq pelungguh, wahai Rasul, ie basen malaikat Mikail. Aku saq tetugasang beng manusie rezeki siq Deside Allah, lemaq nike saq umat pelungguh, umat pelungguh saq bace selawat 10 kali, aku lemaq aq jari penyedoken telage Kausar nike saq araq eleq padang mahsyar. Basen dengan toaq laeq lendang dacu kuning. أربعين سنة لا يأكلون ولا يشربون. 40 taun pelungguh tiang tejeluk, Bapak Ibu. لا يأكلون ولا يشربون, ndeq tebeng medaran, ndeq tebeng ngenem. 40 taun akhirat. Mangkin doang, Bapak Ibu. Leq padang mahsyar senu lemaq, leq atas tendes. Napi base pelungguh tendes? Otak. Atas otak jarak sejengkak. Sebagian ulama mengatakan jarak sepenaik jelo waktu duha. Ie to ukuran lemaq tu jelo leq atas ulu. Mu araq manusie saq kecelep etah mate naen, Pak. Isiq mbek tekus mesaq. Araq saq kecolaq entah jengku, araq saq kecolaq entah posek, araq saq langsung ketelep toq bengan isiq panas. Maka tergantung amal kita masing-masing. Laguq umat pelungguh miaq Rasul baca solawat 10 kali tipaq pelungguh, aku malaikat Mikail penedo kelemaq saq teparan aran Telaga Kausar. Sekali taq ngenem, seregep taq ngenem, selame-lame ndeq haus. Ini kehebatan solawat, Bapak Ibu. Atani wa Izrailu, dateng malaikat Izrail, nik mele kalah aku. Wahai ya Rasul, sai-sai baca solawat tipaq pelungguh 10 kali. Aku malaikat Izrail tetugasan siq Neneq, leq rurut cabut nyawen panjak manusie. Laguq lamun gene baca solawat 10 kali tipaq pelungguh, ya Rasul, aku yaq leq cabut nyawen panjak seno, umat seno, maraq entan ibu-ibu, maraq entan inaq-inaq saq cabut bulu ken atas tepung. Berembe entan dengan cabut bulu leq atas tepung ibu-ibu, nanteng entan ngantuk, ndeq bani berembuk, takut naq teriq malik. Ndeq beronos, ndeq berbekas, ndeq berida. Karena gambaran sakaratul maut dengan sekarat niki, Bapak Ibu. Nabi Idris pernah meminta, "Wahai malaikat, coba meh, coba idap saran sakaratul maut tie, coba cabut ke coba." Demen mulai tantu malaikat Nabi Idris niki tecabut, baru setenge doang tan tantu langsung paleng tobengan. Oh, ndeq kesanggup base. Napi uni teketuan berembe idap Nabi Idris? Tecabut nyawe, napi jawaban? Ndeq bine maraq idap bembeq saq masih irup. Berusahe tekupas, telukiq lindung dalem keadaan irup. Ie pun ndeq teheran dengan sekarat, araq sugul elaq, araq mate macem mandang, pengol, biwih, kepolang, kepintak. Kenapa? Saking sakitnya sakaratul maut. Nyingken saq terurut nyawe niki. Bahkan saking sakit, sebab basen sopoq ulama, ndeq bine maraq idap tebasan pedang, siu tebang pedang saq paling galak, paling tajem, paling merampak. Mu coba belondan dediq pakaian, demakang pedang 1000, tecacak awak, di situlah rasanya, Pak. Maka laguq lamun gene baca selawat ken bau dunie 10 kali. Dedek 100, 10 kali laguq istiqomah hingga sembahyang. Pendek, Pak. Kontek-kontek, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ndeq naq bih waktu ndeq, Pak. Maka aku yaq tetugasang yaq leq rurut nyawe manusie seno dalam keadaan lemah lembut indah. Niki ruen berkah salawat. Alhamdulillah. Mungkin amal ibadah saq lain kurang, Bapak Ibu, sedekah ndeq bedoe, kepeng benang kurang, miskin. Salat tahajud ndeq mampu tuis, bangun malem. At lalo ngaji ndeq mauq siq terepot. At lalo gawe saq lain ndeq mauq siq terepot. Mane-mane tiang pelungguh sami coba perbanyak amal dengan membaca solawat. Sambil-sambil tengawis, Pak, nggih. Insya Allah penoq regang. Ibu-ibu sambil nggolik sambel, Ibu. Ayo. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Gendang sekali cobek nu siq batu, tak, tak, tak. Sholli wa meres sambel, Ibu. Ini mbe entan meres, lasing bapak ken bawaq langkang tun kulu. Entah ndeq tawah. Nggih. Jang beli sambel ken bawaq langkang minaq nggih. Tu samping tu kulu. Pun meres sambel, minimal langkang malik saq bocong biwih neros dengan, soal gilik sambel, ya, tawah sambel jahit. Hadirin sane jamaah yang dirahmati Allah. Inggih, tunas ampure. Niki malem ketelu nggih. Baruq niki, wah, sekali tiang laeq jok niki. Tahun 2014, mun ndeq salaq. 15 juga laeq, mu baruq bilangan ketambe, masih teinget tu ni. Mu HP engke madiq tadah, mu sikaq telpon saq menyilaq, ndeq naraq. Ote pasang taun bapak udik. Angkaq mobil tumbuk duah toko lo. Mbe taoq saq menyilaq nu nyalaq, kenani salaq lain kuah ni. Wah, kesoalan salaq, Pak. Kelile ke apa jaga. Dalam sekeq gubuk due dengan mati. Mu saq menyilaq kubuk saq daye, ndeq kubur saq lauq. Mu salaq lain ke tiang, kubur saq lauq lain. Laguq rezeki yaq toloq unin panitie ndeq tuah ngundang toloq, langsung tebejeg jari takziah. Oh, meni unin angen ke mudah, saq dendeq beng amplop jari kaq bait ndeq semal unin. Anu salaq lain. Sengaq ndeq kanggo amplop tiang, Pak. Isin doang. Hadirin sane jamaah dirahmati Allah. Nggih, mangkin araq media niki nggih, araq media YouTube. Bapak-bapak, saq ndeq wikan aran YouTube. Baja-baja niki saq mangkin-mangkin ngetren niki, wah jelas wah wikan. Nah, ya pun tejuluki siq batur Ocet. Aran janoq keceq te, Pak. Anu kocet, laguq timaq kocet-kocet meni, Pak, ye beleq anu oke. Suare. Demen tutuq. Suare ki. Nah, mangkin ye ruen asli niki. Agak lueq to ketundang. Yoq, kebeleq ruen leq YouTube, kok asli je kekocet no. Laguq kocet-kocet panas, insyaallah. Hadirin sane jamaah yang dirahmati Allah. Niki salah satu program, napi salah satu tradisi pelungguh tiang saq sangat luar biasa. Saq aran tahlil niki, saq aran zikir, tolong dengan mati, iye siq taq romboq amal. Napi basen Nabi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawas." Sengaq dengan mati niki ndeqn bine maraq dengan kecolaq-keceler. Pelungguh tiang silaq, mun leq aiq saq sanget sin dalem, mun ndeq tao ngonong, kecolaq. Endeng bantuan maeh, anton kadeq tao. Anton kadeq kah kecolaq, meno pun juaq dengan mati, Bapak Ibu. Sangat butuh bantuan. Napi siq taq pantun? Hadayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Hadiah bagi dengan saq mati, dengan saq irup adalah doa dan istighfar. Maka bersyukur tradisi saq semacam niki pertahankan, Bapak Ibu. Sampun amaq percaye siq dengan saq kene-kene bid'ah. Sampunan saq percaye siq dengan saq kene haram. Sampunan saq percaye siq dengan saq kene ndeqn sampe pahale, ndeqn sampe bacaan. Itu semua bohong, Pak. Dendeq sadu. Lamun endah iye dengan irup, celake dengan mati, Pak. Lamun ndeq araq dengan masih irup, sengsare dengan mati. Kembeq? Karena dengan saq irup niki sangat tan perlu yang namanya mengirimkan doa-doa istighfar. Cuma ya sebagian mangkin, tat saq tebelen siq inaq, tat saq tebelen siq amaq, tat saq tebelen siq inaq jari, amaq jari, selapuq jari belit niki adalah salah satu ujian, Pak. Tipaq bije saq tebelen, tipaq keluarge saq tebelen, mohon bersabar. Lamun mampu jari dengan ride, silaq teride. Lamun dengan tingkatan ride, tebelen mati, alhamdulillah unin, Pak. Ada belen dengan toaq menutu balik, alhamdulillahirabbil alamin. Mumpar anak cemoh. Itu sudah tingkatan beda, Pak. Tande wah ride jok Allah Ta'ala. Ride tebait inaqan, ride tebait amaqan. Laguq ndeq mampu jari dengan ride, wah silaq. Ndeq taq tao jari dengan ride, ketinggian soal dengan makom-makom tertentu taoqan. Paling ndeq tiaq jari dengan sabar. Mbe tat sabar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Petulaken eleq Deside Allah. Karena pelungguh tiang ndeq bine berasal tiang pelungguh sami eleq tanaq. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Eling enget Bapak Ibu, pelungguh tiang araq teleq berasal teleq tanaq, yam tetamaq jok tanaq, am tebangkitang jok tanaq. Nah, ya ampun dengan mati niki telu, Pak. Saq pertame, sulusun lillah, sulusun lid turab, sulusun li nafsih. Sepertelu yaq tulak jok Allah, sepertelu yaq tulak jok tanaq, sepertelu yaq tulak jok diri mesaq. Mbe sepertelu yaq tulak jok tanaq? Sepertelu yaq tulak jok tanaq adalah jasad awak pelungguh tiang niki. Yaq jari makanan cacing tanah. Yaq jari makanan ulah, limpan, tengeruh. Nah, ya pun malam ketelun mangkin niki. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar, tejelasang mun malam ketelun dengan mati, matur dengan mati niki jok Deside Allah. Napi unin matur? Endeng izin. Ya Allah, izin tiang ya Allah. Yaq lalo engat jasad ken baun dunia. Yaq lalo telengoq ruen jasad ke berembe ruen ya Allah. Ngijin ruh manusie saq mati leq malam ketelu. Tijinang siq Deside Allah, mun serembil laguq jaoq, langan telengoq empaq din bani rapaq. Maka nenga tao aku wah mulai embus, Pak. Dulu ini jasad yang saya banggakan. Laeq ni jasad ye siq kelale, laeq ni jasad ye siq kapok. Laeq jasad nie doang poles, samping burung gaweq sembahyang, samping burung gaweq ibadah siq lalo jongkol. Makane ruen jasad seni wah bi mulai embus, wah mulai meletus. Demen malem nituq, malem niwaq meledak, Pak, hancur. Semua itu akan menjadi makanan cacing tanah. Apalah artinya sebuah jasad? Maka ini yang kita banggakan di atas dunia. Tepoles, tepandiq, tecitrak, teepon, silah. Tapi jangan kecantikanmu yang membuatmu lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upaqan, Pak, nyongkol jam 11 ente jam. Ngupaq mun bani jait, side pupur kincun seno. Lombok Utara lineq nyongkol, kebetulan ie leq Sebinian, Ustaz Syakur. Laguq ndeq ni aja laeq, sembahyang julu. Mun jamaq nuni. Lombok Utara leq sedide kejauh totolan dae. Laguq ndeq nah undang, kedemen merariq. Nggih. Nah niki. Jam 11 ente jam. Bani meupaq siq godoh anget. Godoh anget campur. Simaq ngupaqan, Pak. Tame waktu Zohor, waktu sembahyang penganten, ndeq emah. Wah muduq, ndeq emah. Ane uduq, oh ndeq, kamu upaq siq sejute, ndeq nah jait pupur, Pak. Zohor lolos. Demen dateng sembahyang, demen leq jalan masih waktu asar. Oleq, wah jam 5, jam 5.30. Oh, sembahyang leq masjid bareh tot betelah. Demen leq masjid, boyaq naiq ndeq araq. Oh, masjid juluan coba. Dateng masjid juluan, telekum ndeq araq. Bareh to bale aneh sekali-kali. Dateng bale, lelah, tedem ngalaq, meleng-meleng di subuh. Mu ie to sembahyang jam 7. Usalli fardha zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i was subhi. Allahu Akbar. Saya ngajar. Birangkum selapuq. Sulusun lillah, sepertelu yaq tulak jok Allah Ta'ala. Mbe sepertelu? Ruh, nyawe pelungguh tiang menghadap pada Allah. Silaq, mangkin irup leq bawon dunie niki nyengke liwat, Pak. Nyengke teliwat. Kehidupan yang abadi adalah akhirat. Kehidupan yang sesungguhnya adalah akhirat. Ndeq bine maq pelungguh tiang saq lumbar jok bangket, at lalo merampet, ndeq bau dateng ento lelah lalo betelah ken bawaqan lulu, Pak. Mentelah seberaq nikilah kehidupan dunia. Celup iman tetu leq segare. Mu aiq segare nu netes saq tetitik nu itu dunia itu. Sementara akhirat itu adalah lautan. Maka banyak yang menggadaikan akhiratnya karena dunia, Pak. Kejar dunia, lupa akhirat, sibuk dunia, lupa akhirat. Lasing ustaz, mun tadeq begawean dunia tiniq bae tao mangan. Betul, Pak. Begawean lasing. Jah ndeq begawean. Jah ngaji doang puruq, sujud doang puruq ken masjid, pekotori masjid, laguq senine anak ken lapah, edaq kene. Maka harus tiang pelungguh sami, munah wayen tame waktu, munah tame wayen kewajiban, lepas. Lueq saq sembahyang asar biserep jelo, Pak, tulas apure. Kembeq meroyek, Pak. Kembeq maku, Pak. Kembeq, Pak, merampet, Pak. Hayya 'alas shalah. Unin merebot ngebang di masjid, yauq karun tame asar araq. Padahal baruq naraq zohor. Lupe ndeqn wah sembahyang zohor, Pak. Al masih yaq begaq usuk siaq ndeqman tambah kari sesedoq. Ngoyek, Pak. Engat jam, jam 5, oh, masih kari sejam. Ngoyek. Ah, kamangan ngajar malik. Wah, setengah jelo, wah, 5.30, naru serep. Wai, ngoyeng, Pak. Demakai uduk, kenaq jage kicur kacir uduk apaq, wah, jage rate mue apaq dan basuh. Kenaq jage tata cara uduk, wallahu alam. Allah, usalli fardal asri. Unin dengan nie lain unin, usalli fardal asr. Allah. Pesaliq sembahyang asar, asraq puni. Lupa asraq jelo. Maka silahkan Bapak Ibu bekerja untuk dunia, tapi jangan gadai akhirat. Karena dunia juga penting. Melalui dunia kita akan menggapai ridho Allah untuk akhirat. Amin ya rabbal alamin. Idza hamalta ilal kuburi janazatan fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul. Eling enget semeton, eling enget inaq amaq tiang, ariq kakaq tiang, batur bajang, ariq kakaq tiang selapuq. Eling enget lamun mah pade lembah mayit, lamun mah pade ponggoq mayit, fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul. Suatu saat pelungguh tiang kali kaq teponggoq, Pak. Suatu saat pelungguh tiang kali kaq tepadat. Musilaq berembe-rembe ruan pangkat ken bawon dunie, Pak. Lamun tuah tetukaq ndeq diri, ndeq ticaq ulun siq dengan tukang kali. Mun ken bawon dunie siq jagaq ulun, pokok sembarangan dengan tulu, demak ulun, ini temerang, Pak. Mula laguq lamun tuah mati aneh tan tepicaq genyeq. Kena tas julu telengkak-lengkak. Itu menandakan bahwa apa? Ndak ada yang pantas kita sombongkan di atas dunia. Lamun tuah mati, pade doang gelar teselapuq. Almarhum, almarhumah. Mun mame almarhum, lamun nine almarhumah, lamun bencong berembe? Ape gelar bencong, Pak? Aluminium. Nah, niki oleh sebab niki hadirin jamaah, daweg kita ambil ibrah, tebait pelajaran, eleq senugaq dengan sewah mati bejulu, pelungguh tiang piran jagaq giliran. Nah, lamun tuah mati, sepertelu yaq tulak, lamun tuah mati, amaluhu, amal perbuatan kita. Tan saq genem sembahyang berjamaah, Pak. Tan saq genem bersedekah, tan saq genem lumbar tahlil maraq niki. Sampunan taq harapang nasi kaput doang, Pak. Mun adeq-adeq bije-bije saq kodeq-kodeq niki jaq adeq, gedung saq gira. Mun tiang pelungguh sami hadir, ape malem kepiran bareh? Malem nelu, nasi kaput ye, bih kemangan aku. Ape arti maraq niki, Bapak Ibu? Tan saq girang genem hadiri majelis, hadiri zikir maraq niki. Suatu saat pelungguh tiang yaq ndait, pasti maq telaiq. Laguq lamun abot mangkin laiq dengan abot dem telaiq. Niki hukum alam, Pak. Nie bae laiq batang erong ndeq penggitan aku kelelah ke begawe. Congok bae nie ken julun berugaan. Mun ani nie dait penyusah jaq kedoaq-doaqan kembe. Manusie, Pak. Maka laguq lamun genem maraq niki, Masya Allah, kurang-kurang sehat, Bapak masih meh beniat lumbar lalo zikir untuk niat untuk supaya sehat. Oh, demen mati lemaq kepacu, laiq papuq keseto, iye, dakaq-dakaq meselanggah, kelulun nyiur leleh tedem. Misal, Pak. Edaq iye niat aje Bapak ni. Edaq. Misal ini Bapak. Lain misal kance perumpamaan ini adeq ngerti reti. Ini sekediq-kediq beterus viral bareh. Misal, Pak, nggih, misal. Tiur tesolah, tiur tunikane saq bagus. Selame tiur solah, dekaq tuah ratusan taun lebur jari tanaq ke dalem kubur. Solah nilai mauq dispensasi ke dalem kubur. Laguq sebalik kan. Mun taq abot laeq, mun taq abot, males, pelit, kikit, bahil, bin bedu, tesedaq siq belok endah. Tuduhan taun selapuq, males, pengeraos ie. Mati dan unu ye, awak mati nu biar mati. Ane, oleh laeq kepuji mati nu. Wah, bilain, Pak. Tiur tesaq bayoq, selame tiur lengeq, selame nu mauq tesiksa ke dalem kubur. Ie pun ndeq kanggo iur dengan lengeq, wah mati. Ni onyaq-onyaq saq girang tukang pandiq niki. Beleq ujian tu jari mandiq. Sengaq mun dengan mati tu sugul segale aib pentu. Lamun ndeq tao jari kiai yaq bagus-bagus tamaq jage aib dengan mati, sembarangan becerite, wajib mate beber lemaq ke jelo kiamat aib pun. Pun ndeq tekanggo. Berembe-rembe rue dengan mati mun ite tukang pandiq, belet tenuah. Ye ampun paling solah tukang pandiq anak mesaqan. Laguq mangkin lueq kanak ndeq tao pandiq amaqan. Be batur baja. Pire rukun dengan pandiq jenazah? Paling solah kanak pandiq dengan toaqan. Kembe, berembe-rembe ruen keadaan dengan toaq, timaq naq bongkang, timaq naq sugul elaqan. Anak mesaq bani naq belet, Pak. Laguq lamun dengan belum tentu percaya, Pak. Bareng selesai mandi, lah mayit seto baruq weleh ye kembe, ye sugul elaqan kelantangan. Astagfirullahalazim. Niki sudah dibuka aibnya. Selame dibuka teraos lengeq, Pak, mauq sikse. Ye ampun, ndeq tao ganggu raos dengan, sarian raos saq solah. Hebat bapak sentuh lah. Luar biasa kepacun begawean kan masjid, kepacun taek ngebang, kepacun taek berjamaah. Ini semua akan menjadi cerita indah. Maka tinggalkanlah cerita-cerita yang baik. Tinggalkanlah nama-nama yang baik. Jangan tinggalkan nama-nama yang buruk. Hadirin sami jamaah, seterakhir tiang matur. Nggih, untuk kita bersama dakwah. Kita sama-sama selamatkan diri pelungguh tiang sami. Mangkin napi enggak kita selamatkan diri, amal ndeq naraq saq lain. Amal saq berembe, amal saq solah. Amal saq bagus. Wah bitajah si para ulama dengan toaq telaeq. Sengaq bayoq em gaweq, bayoq em dait mangkin. Lengeq tegaweq, lengeq tedait, solah tegaweq, solah tedait. No, basen Kiai Mas Mirah. Kiai Mas Mirah mun tundang bedoe beliau, Kiai Mas Mirah Salaeq. Mun bedoe beliau nu enggak. Lengeq gaweq, lengeq em dait, solah em gaweq, solah em dait. Al-Fatihah. Mu 10 taun enggak-enggak ampai tundang kan sekeq gubuk. Apa ni sekeq? Iya, iya, beji doe narang kiai siku. Kependak-kendengan. Solah gaweq, solah em dait, bayoq em gaweq, bayoq em dait. Nani jejerih, nani jek uni. Mun lalo mele celake, mele matiq kiai, Kiai Mas Mirah. Mun piaqan racun, mun piaqan nasi takaq piring, takaq cemper niki, opor, daging opor niki. Mun kulo angen racun, lalo suruq anak natungan. Lalo nie pengatung. Kiai Mas Mirah nike leq bangket. Kiai, oh nggih, ngerasa, alhamdulillah araq rezeki yaq ke pengatung. Si medaran bareh. Oh siap, koloq mbe tebali. Tekoloq, Pak. Uliq saq beratung cilake baruq niaten talon ati. Demen wah anu, wah begaq ngoneq wah uliq dateng balen. Dateng. Sekeq kanak baja. Pak Kiai, kelapah karan Kiai, ndeq naraq te nasi-nasi te bale. Waraq baruq gati tepengatung si jamaah. Boyaq ne tumbi jaga tun gulung baruq tumbi je coba boyaq. Ternyate saq lapah niki, kanak bajang niki adalah anak nisi dengan saq beratung baruq. Mumulai ngoyek, demenah ngoyek-ngoyek, kowok biwih. Pelai Kiai Mas Mirah lebu baraq jok jamaah saq beratung baruq. Berembe tadah nani tao dengan nike kaken nasi saq baruq pengatung kowok biwih. Mu anak kemendah malik, leger pelai tulak maka-maka nengat anak wah mati. Oh, tetu maraq basen doen Kiai Mas Mirah unin, lengeq gaweq, lengeq em dait. Solah em gaweq, solah em dait. Tetu basen, mulih senun kah bani ndeq ngundang, tetep ngundang jari. Eto pagi, bereng gaweq, bereng dait, poteq gaweq, poteq dait. Nggih, maka oleh sebab niki hadirin jamaah, senentan mantiang pelungguh sami epe giliran dawuh. Yat bareng-bareng kerisaq diriq di saat usia saq mangkin, mumpung mangkin bulan Sa'ban, wah tamen bulan Sa'ban, wiq bulan Rajab wah liwat, ie toq tande doe teterima, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan, tande doe dengan teterima sawiq bulan Rajab, semakin meningkat amalnya hari ini. Semakin solah pegawean di Sa'ban niki. Ia pun tekena bulan Rajab, bulan nalat, bulan Sa'ban, bulan berabok, bulan Ramadan, dan bulan mataq. Maka mangkin nyiket pupuk berabok sekuat-kuatnya. Oleh sebab niki hadirin jamaah, lebih-lebih sawah lingsir, Pak, nggih. Wah lingsir, mun tah lingsir kuat-kuat sembahyang malam. Kembe dengan lingsir, dengan toaq kuat sembahyang malam, ie jari pereda murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanak-kanak saq kodeq nyusu, be nyusu anak, nggih, Ibu, nggih. Ndeq amaq doang be. Anak kemendah. Lamun araq kanak nyusu ke dengan toaq, itu yang mengurangi murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki Bapak Ibu, oleh sebab niki hadirin jamaah, sampun niki dah katur tiang, kurang lebihnya tunas ampura maaf. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.